утчаськись адями туннэ ми дорын куноын. Утчаське со калык кырӟан-веранъёсысь выльёссэ, приключениосты утча. Вот Богдан Анфиногенов, калык творчествоез яратӥсь но гажась, егит тодосчи калык творчествоя, калык творчествоя юрттӥсь егит ӧнерчи Богдан Анфиногенов. Со ик кырӟась но кылбурчи. Ӟечбур, Богдан. Ӟечбуресь. Ӟечбур, Богдан. Ӵапак таӵе утчаськон сюресысь алигес гинэ бертӥд, мае шедьтӥд, мае утчады, рос-просгес вера вал. Ну, зэмзэ ик, мон вал арт-экспедициын, 10 нунал, вить ёрос вал милям, и мон туж трос бичай фольклорный материал, отын сюан гуръёс но, солдат пи келян гуръёс но, ишанъёс сярысь кышкыт веранъёс, мадёсъёс. Шуко, к привидению сьӧры утчаськись. Пӧртмаськись интыос сярысь и так далее, и так далее. Ну, выжыкыл шуиськод но, выжыкыл ведь сое уг шуо, сое зэмос, мадёс оскыса верало. Ну, мон ас поннам просто шуисько. Арт шуид но, мар со арт, валэкты ай, арт-экспедиция. Маин со мукет экспедициослэсь висъяськиз? Ну, арт, малы ке шуоно, самой валтӥсь ужрад отын вал именно стрит-арт. Вот кызьы шуиськом, граффити. Таиз валамонгес. Кожа-а? Ну, кызьы шуом, граффити. То есть сыӵе суредъёс. Кылдытыны. Борддоръёс вылэ, заборъёс вылэ. Да, соосты кылдыто именно забор вылэ, кыӵе ке но, может, водонапорной башня вылэ. А кытын тӥ вал, отчы кыӵе ке но суредъёс кельтӥды? Хозяйственной постройкаос вылэ. Кенеръёссэс суредаса кельтӥды гуртысь. Кӧня изъянтӥды озьы арбериосты? Нет, отын суредъёс вал туж, туж умой. Отын вал. Тӥ суредасьёсын ӵош ветлӥды-а, мар-а? Ну да, Гриша Григорьев лэсьтӥз именно сыӵе суредъёсты трафаретэн, отын Ашальчи Оки, кылсярысь, Кузебай Герд. Геннадий Красильников. Нет, Кузебай Герд, со уже пройденный тема. Сое лэсьтӥз Женя Бикузин, кудӥз али армиын служить. Ижкарын котькытын тусъёсыз адӟылӥсько. Ми азьланьтӥськом со. Кутскем ужез. Кутскемзэ, да. Солэсь кутскемзэ. Кыӵе ёросъёсы, кыӵе гурт, кӧня гуртъёсы вуылӥды? Вить гурт, вить ёрос вал, Кез ёрос, Эгра ёрос, Якшур-Бӧдья ёрос, Пичи Пурга ёрос но Алнаш ёрос. Уйпаласен, лымшор пала озьы. О, бен. Ага. Тани тон фольклор сьӧры уиськись бере, охотник за фольклором шуиськом ини тонэ. Трос-а тунсыкозэ шедьтӥд уйпалась но лымшор палась? Мае утчады тӥ нырысь ик? Ну, верад кырӟан-веранъёстэс. Ну, вот именно тунсыко вал то, что сюан гур котькуд ёросын со аспӧртэмлыко, но со самый-самый тужгес но чебер гур луэ. И именно сыӵе приметаос, действиос, именно сюан сям-йылол со утиз-а, мар шуом. Вот. Утиськемын на, кылемын на. Да, и со самый, можно шуыны, вашкала гуръёс. Ныл келян гур тоже котькуд ёросын со аспӧртэмлыко вал, ну, тодӥськом, со ӝож, туж ӝож кырӟан. Ӧд бӧрды? Бӧрдӟыд. Бӧрдэме потэ вал на. Куд-ог дыръя. Ну, зэмзэ но, тани фольклорез утчаса трос гинэ ветло, кӧня ар ветло ни Удмурт кун университетысь студентъёс, ведь мукет но институтысь тодосчиос но поталляло. Вот мар ке но выльзэ, сыӵе паймытӥсьсэ али шедьтыны луэ на? Ну, луэ, но соин ик, вот мон ужасько Дом молодёжиын, и, кылсярысь, милям вань архив, институтын мон дышетскисько, отын вань архив, УдГУын вань архив, озьы ик «Моя Удмуртиялэн» вань архив, ГТРК-лэн вань архивез, и как бы со именно кулэ, малы ке шуоно, оло мар но луэ ук улонын, может, всё равно со полезной луоз, со материал одно ик полезной луоз милемлы. Туж тунсыко со пӧртмаськон интыос сярысь тодыны, малы ке шуоно, кырӟанъёсты, со сям-йылолъёсты тодӥськом кадь ини, нош пӧртмаськон интыос зэмзэ но асьмелэн трос-а, мар-а? Туж трос, ну, нырысь ик со, ну, тодӥськоды дыр, Куркуян, вань куяськонни, уйшор палан куяськонни шуо. Например, кылсярысь, Эгра ёросын нырысь ик милемыз, кызьы шуом, милемлы возьматӥзы пӧртмаськись писпу, пӧртмаськись пужым, чёртово дерево соос шуо. И вот со. Зура палан, а? Зура палан, о-о. Адӟымозэ, о. Мон малпасько, азьло со вал именно вӧсяськон писпу. Писпуос удмуртъёслэн соос же священной луо. Соослы жертвоприношение кыӵе ке но чукъёсын украшать каро и так далее. И, видимо, куке христианство лыктӥз, христианизация, видимо, со уже наоборот отвергается. И соин ик, мон малпасько, табере со чёртово дерево луиз. Ну, сыре, кызьы пӧртмаське пе со? Кызьы шӧдӥське пе? Пӧртмаське, ну, вот именно Кабачи гуртъёс шуо, что кин Зураын улэ, соос вообще, ну, соос шуо, что со кышкыт, со оло мар каре, машина но дугдэ отын, да мар да вот. Тӥледын номыр ӧз луы-а со писпу доры? Ну, ми же умой адямиос. А со аламоссэ гинэ озьы тупатъя мар-а? Мон озьы малпасько. Ну, отчы ещё коньдон кушса кельто выжыяз, а? А, да, ми тоже коньдон кельтӥм. Вожзэ медам потты шуса. О. Ну, отын, кстати, мушъёс вал, именно. Кыр мушъёс? Кыр мушъёс, да, видимо. Гыркез-а, мар-а, вань? Вань, вань. Вот, трос мушъёс вал, и соос тоже туж. Ну, со зэмос, тани азьло Советской Союз дыръя сыӵе выжыкылъёс лэсьто вал уга, отысь писпу кадь, выжыкылын суредам писпу кадь. Ну, тон уд оскиськы шуса валасько мон, выжыкыл шуиськод бере, о. Со веранъёслы, веранъёслы интыос пӧртмаськыны быгато зэмзэ но шуса. Ну, может, конечно, мон оскисько, но всё равно мон егит тодосчи, и мон аналитика пыр всё равно сое учкисько. Тодосчи синмын учкыны со. Вот. Кытысь мар потэ. Вот шурид ке кытчы ке. А мон али гес тани лыдӟылӥ сыӵе писпу. Ну, кылбур гожто, может, со сярысь. А со сярысь ик милемлы туж трос именно уйшор палан милемлы шуизы именно нюлэс муртъёс сярысь, но отын же трос нюлэсъёс, сыӵе бадӟым нюлэсъёс, и нюлэс буба, нюлэс нюня, нюлэс мурт, нюлэс кузё шуизы. Ну, со пе, видимо, ӟигыртэ адямиез, и вот адями кулыны но может. А мынам туннэ но егитъёс солы оско-а, яке со пересьёслэн гинэ верамзы? Ну, милемлы пересьёс шуизы. А вот сое буйгатон понна нюлэскы пырыку нянь куштоно, яке маке тау карыса верано, со кылъёслы ӧз вералэ-а? Шур-улань шуизы. Сейчас верало. Чыжмаме вера вал таӵе учырез. Со пе вал зэмос, нюлэс буба сярысь тодамы ваемы бере, кин ке но нюлэскы мынэм, йыромем. Ветлэм, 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 сэре солэн тодаз лыктэм, воштоно пыдкутчанъёсты шуса, одӥг пыдысь мукетэ. И берыктоно тулыпез, дӥськутэз, ну, мыдлань берыктыса, соку ик сюрес шедьтэм. Сыӵе веранъёс ӧз пумиськы. Ну, озьы, озьы тодӥсько мон. И шур-улань вот милемлы шуизы тоже. Мыноно. Верано. Верано. А, верано. Шур-улань, шур-улань. И ваньмыз умой луоз. Вот. А ещё шуизы, туж тунсыко вал тоже урали пе. Шурали? Шурали милям. Не, а Кез ёросын-а, мар-а, урали шуизы улэ нюлэскын. А мар шуэм со урали? Урали шуса ке. Шурали шуэм ик. Вот кыӵе ке но кышкыт адями, палэс, палэс тоже шуизы. Палэс мурт, палэс соос шуо. Вот ми но тодӥськом вал, о, нюлэскын шуралиос уло шуса. Вот кылсярысь, мон, шуом, мар, кабинетный тодосчи вал. Вот. Мон книгаосты лыдӟи, со сярысь, вот со преданиос сярысь. Ну, а вот али мон на практике сое адӟи, учки. Улэпскы но. Да, учки, кызьы адямиос зэмзэ ик озьы верало, тодо. А пӧртмаськись коркаосты возьматӥзы-а? А, вот, Алнаш ёросын возьматӥзы, да. А кызьы со пӧртмаське? По секрету вераса. Кызьы со пӧртмаське? О, точка, отын пе оло мар но уин куараос кылӥсько шуса. Сьӧд писэй пе марым ке потэ. Вот кытысь выжыкылъёс гожтыса ке. Муръётӥ. А? Муръётӥ. Муръётӥ сьӧд писэй пе потэ. А милям ещё верасько на вал, тӥни, со отын улэ кышномурт, со пе уйёсы берытскылэ, кочыш пе луылэ, сьӧд кочыш. И ми кышкаса со котыртӥ ветлӥськом вал, со корка котыртӥ. Гуртамы. Одӥг кышномуртэз ведӥн, сэре бӧрысь азьло сутыло дыр вал сыӵе кышномуртъёсты, о, кудзэ малпало ведӥн. Ну, кин эмъяны быгатэ, а, туно-пельёсты. Уг тодӥськы, быгатэ-а, уг-а, но тодӥсько вал, что со кочышлы пӧрмытске. Ну, мон шуса. Малпасько, что котькуд гуртын сыӵе историос вань. Асьсэлэн кыӵе ке но со выллем, а. Одно ик веденъёс сярысь. Асьсэлэн геройёссы, асьсэлэн антигеройёссы. Тани, тани, астэ тон кабинетный шуид, а, тодосчи. А вот тани улонын зэмзэ но со пӧртмаськись корка пыремед потэ-а, адӟемед потэ-а ас синмыныд, ас мугорыныд шӧдэмед потэ-а, кызьы со пӧртмаське, мар со шуса. Юзыр-кезьыр луоно, нюлэс муртлэн ӟыгыртэмез борды. Ну, одно ик потэ, тӥляд но потэ. Мынам уг. Ну, потэ. Ну, тон зэмос охотник иське. Тон тани фольклор сьӧры охотниканы ветлӥд, пӧйшураны. Тонэн ӵош кин мар сьӧры пӧйшураны ветлӥз на? 10 кузя тӥ ветлӥды ук та экспедицие? 12, 13 даже, 13 кузя. Ну, отын блогерша, блогиняос вал. Егит блогиняос. Ну, отын мастер-классъёс вал, кылсярысь, актёръёс, актёрствоя мастер-класс. Нуизы Костя Никитин, Надежда Наговицына, егит артистъёс. Озьы ик. Гурт калык понна. Гурт калык понна. Пичиос, егитъёс понна. Озьы ик эктӥсьёс, калык эктӥсьёс, Таня Тихонова, Лилия Леонтьева, Чипчирганысь. Вот, егит суредась но кизили, шуом, мар-а, Аня Камали-Образцова. Ну, Оля Тронина со руководитель вал милям. Влас Степанов камераен ветлӥз, снимать кариз, клип но снимать кариз. Ну, озьы ик Гриша Григорьев вал, Алнашысь «Пӧсь нылаш» фаер-шоу лэсьтӥз Маша Игонина. Вот. Вот ещё, ну, Маша Векшина, Марина Сергеева, Алина Крестьянинова, блогеръёс. Ну, гожъялозы ни. А соос мар, сейчас ми тӥ сярысь сыӵе гожтом, сейчас адӟоды, лыдӟоды, шуса паймытъязы. Сразу онлайн вал. Гуртъёсысь адӟемзэс гожъяло ни дыр соос, ведь? О, ну, соос фотоперепись лэсьтӥзы, фото пуктӥзы, ну, тани али видео лэсьтӥзы. Гуртъёсын тросгес арлыдо адямиос уло, кызьы соос тӥ шоры учкизы, шумпотыса пумитазы? Шумпотыса вообще веразы то, что вот сыӵе егитъёс, сыӵе кулэ луыны егит калык. Шаньгиен, перепечен пумитазы. Ну, даже вот Иваново-Самарскын вал мастер-класс сыӵе перепеч лэсьтон. Дышетӥзы. Дышетӥзы. Табере тон быгатод ни перепеч пыжыны. Ну, мон так быгатӥсько вал но. Али эшшо умойгес но быгатӥсько. Ну, собере тани интернет пыр но гожъязы тани, кудӥзтӥз ке но гуртысь, кытын вал тӥ, ведь егит нылаш гожтэ. Ага. Вот со понна со зэмзэ но шок вал шуыса тӥледын пумиськон. Со валаз, кылызлэсь но кулэлыксэ, ведь, шумпотӥз ачиз но тӥ кадь луыны быгатэ шуыса. А вот ми но валамы, малы ке шуоно котькуд ёросын мукет диалект вал. И ми кутскиськом спонтанно, естественно, та диалект, да, та сямен вераськыны. Например, кылсярысь, кытын Анатолий Эркишев улэ Иваново-Самарскын, отын озьы, тазьы, менко, ой, мынко, ветко, яратко шуо. Кез ёросын, кытын Белослудцев Иван улэ, отын бен шуо. Бен. Вот, кытсы-татсы, ну, милям но кытсы-татсы шуо. Алнаш ёросын катын, малы. Капчи шуо. Узырмытӥды, о, кыл тӥрлыктэс но. Ми но реально ми катын шуиськом. Нош тани мастер-классъёс ортчытъязы, нош кылбуръёстэ, кырӟанъёстэ куризы-а быдэстыны? Ну, со программаын вал, кыкетӥ нуналаз ми пуктӥськом концерт, быдэс концерт. Вот Чипчирганысь нылъёс, Аня Образцова, мон. Актёръёс. Кырӟаськом вал и мастер-классъёс бере, мар пиналъёс басьтӥзы, тодӥзы, соос возьматӥзы концертын. Ну вот, со диалектъёс сярысь поттылӥд но табере. Нош ик диалектъёсты выль ужъёсад пыртод ни дыр, ведь кызьы тон бен но бон кылъёсты шудытӥд одӥгаз тани берло ужад. Одно ик. Самый прикольный вал то, что даже экспедициялэн участникез Крестьянинова Алина, со Грах ёросысь. Вообще, мон пайми, что солэн тоже вообще диалектэз туж тунсыко. Кылсярысь, чукиндэр, свекла, ыжгон носки, чулка пыд. Ключ, калэт, усьтон. Со выль кылъёс усьтӥд-а? Калэт? Калэт. Вот таизэ мон тоже дырысен. Кал кылылэме вань, калэт ӧй кылылы на. Вот вообще котькуд участник экспедициялэн мон понна со отдельный усьтон, отдельное открытие вал. Вот. Нош кылбуръёс гожъяны эшшо но зол мылкыдыд пуромиз-а? Вдохновение басьтӥд-а, шуо? О, мон арт-экспедициын кутски роман но гожтыны. Ух ты, проза! Ӟучо-удмурто озьы ик? Ну, нет, удмурт сямен. Удмурт сямен-а? А тут на ужъёсыд ӟуч но удмурт кылъёс туж быгатыса. Ну, разговорный кылын, конечно. Сурасько. Ну, али кыӵе волит вераське ни удмурт кылын? Бен. Ну, мон тыршисько удмурт кылын вераськыны али. Тани берло улон сярысь кырӟанэд, Алина Антоноваен быдэстӥськод кудзэ. Туж ведь секыт, сюлэмез позыртӥсь. А учкисько шорад но, сыӵе улонэз яратӥсь адями, сыӵе кельшем, удмурт гуртъёс кельшем солы. А ку сыӵе кырӟанэд луоз? Удмурт улонэз яратон сярысь. Ну, калыкез ӝутон сярысь. Мон соглаш. Нырысь ик мон соглаш ӧвӧл. Со кырӟан, ну, может, кӧня ке пессимистичной, но отын вань кылъёс, кудӥз позитив но. Ну, ми тоже оскон сёто, кыӵе оскон сёто, кызьы со вал. Ми ужалом, ӝутом шуса. Да, ӝутом. Кин ми сяна, кин на шуса. Да, ми сяна кин лэсьтоз. Малы меда бен, малы бон, малы бон мынам та улонэ? Кинлы кулэ бен, малы бон, малы бон мынам та улонэ? Мынам та улонэ, нош ик валай туннэ. Эше нош тон монэ валад-а, мон валай тонэ. Та милям улонмы, словно куашкам колхоз. И если ми сое ум лэсьтэ, кин меда лэсьтоз? Ноку уз возьматэ телекысь иворъёс, кызьы анай вазь ӵукна нош скал кыскоз, кызьы Петя агай лавкаысь вина басьтоз, но кырӟалоз сэре «Ӟеч луэ, тӧдьы кызьпуос». Ноку уз возьматы нырысетӥ канал, кызьы татын мынэ огшоры ужан нунал. Ужан дыръя даже пересь нош ик луэ пинал. Нунал быроз, но ми доры лыктоз финал. Финал со ӝыт дискотека бускель гуртын. Ми нош ик люкаськом та пичи гинэ клубын. Кин ке сась луоз, нош кин ке но кудӟемын. Мынам та улонэ, мон улӥсько татын. Мынам та улонэ, нош ик валай туннэ. Эше нош тон монэ валад-а, мон валай тонэ. Та милям улонмы, словно куашкам колхоз. И если ми сое ум лэсьтэ, кин меда лэсьтоз? Малы меда бен, малы бон, малы бон мынам та улонэ? Кинлы кулэ бен, малы бон, малы бон мынам та улонэ? Уг тодӥськы вал мон, кин со Григорий Медведев. Праздник дыръя ӝӧк сьӧрын кырӟа лымы тӧдьы. Мон валдото шудо, кырӟаз мынам лулы. Но весь мар ке не то, вера мыным, малы. Малы кин ке но иномарке Хеннесси юэ, нош ми Нарашин автопарке вӧськиськом улэ, улэ. Удмурт гуртэ пока ещё улэ. Улон понна туж трос ужаны кулэ. Мар кароно огшоры гуртысь пияшлы? Жугиськоно, юоно, кысконо солы. А может, городэ поступить кароно? Так гинэ пукыса и дальше юоно. Сыӵе та улонэ, вера мыным, малы. Малы ми ваньмы дышимы та улонлы? Мынам та нуналэ малы ӵаляк ортче? Милям та улонмы малы меда сыӵе? Малы меда бен, малы бон, малы бон мынам та улонэ? Кинлы кулэ бен, малы бон, малы бон мынам та улонэ? Малы меда бен, малы бон, малы бон мынам та улонэ? Кинлы кулэ бен, малы бон, малы бон мынам та улонэ? Та милям улонмы, словно куашкам колхоз. И если ми сое ум лэсьтэ, кин меда лэсьтоз? Тон диссертациед бордын уждэ йылпумъяськод-а ни, уд-а ни? Али как раз со самый страда, мынэ, мар, самый пик. Ну, али статьяосты мон дасяло, со ваковский статьяосты, куинь статья кулэ. Вот. А нош собере 2015 арын уже луоз защита. Ну, мон оскисько, что луоз. Али ветлэмед но кыӵе ке но, мае ке но емышсэ сётоз-а, диссертациед шӧдӥськоз-а? Ну, одно ик сётоз, но зэмзэ ик вераса, мынам темае со кӧня ке мукет. Вот, со. Туала, удмурт. Да, отын вал, арт-экспедициын вал фольклор, нош мынам тема со этнофутуризм, со туала культура. Ну, Ну, туж пайдаё. Стрит-арт со туала культураын. Да, туала. Туж пайдаё, туж тунсыко уж малпаллямды, со шунды сиостэс, мылкыдъёстэс тӥ ведь вуылэм интыосады но кельтӥды, малпасько, отын улӥсь егитъёс но, арлыдоос но, ну, мукет синмын учкозы ни ас гуртсы шоры но, культуразы шоры но, улон шоры но. Мыным туннэ но егитъёс Контактын гожъяло то, что бадӟым тау, сыӵе концерт, тау, сыӵе умой. Мылкыдзэс ӝутӥды. Ну, конечно. Ну, сӥзисько озьы ик азьланяз но мылкыдъёссэс калыкъёслэсь ӝутыны, ну, аслыд чидан но, шуом, кужым диссертацизэ йылаз-пумаз вуттыны. Выль ним наука удысын мед усьтӥськоз. Я, тау бадӟым. Мынам сӥземе потэ сцена вылын вормонъёс, аслэсьтыд вань лул-кужымдэ сётыса, сцена вылысь васькем берад, тыныд сыӵе ик лул-кужым пыртӥсь мед луоз шуыса. Тау. Выль кырӟанъёстэ возьмаськом. Тау бадӟым.